en þetta búið að vera rosaleg bara frá því hálsjúð og var bara geggjum stemming að leik með vel stendir en það ljóst að það mikil meir útir heldur í veljum En auðvitað það líka mikilvægt í svona leikjum það að stilla spennustigi það þarf að vera rétt stillt í íringarnir klárir Lóðnaðanum komið hérna þetta hlið Leif Skarðarssonar Sveinbjörn Klasen og nú byrjar ballið Leif Gjöndur stigalistins verður og þetta getur að sagt að það Já, já, það bara sem það það að Hákon Örn átti fína íkomið hérna í fyrir hálfleik þessi strákur en maður leiksins Quincy Hankins Kól og hérna Matías Orri og Hankins Kól laumar hann mónu Þetta var allir brent á að tala þeir vera að stoppa sóknarfrákundir í honum þegar hann getur ekki verið hallveik og brjálæðingis Bóðum með 20 stig Fynda sóknarfrákundir Við enda yfirlega eftir tróðið að úrskur Það var að næra Nefn seg Það getur hann kallar að fram Körfu Vel gert í honum Hann lípur Undir körfu í kallum 35, 39 Kól Hann byrjar Hann út af með Hann á tómar Og Kristi Hankins kól Fyrir Krist Þetta ekki Ég kuttar Það lakaði bóttan Og það komið til þá Jóni Áfnar Vill á Krista 35-39 staðan Þannig að Daner og Thomas byrjar á bekknum hann, hann á að vera með Hann með þrjár vellur Hann með þrjár Daði Berg með þrjár Já, þannig að þeir Hann byrjar með á Útan Hvort er fyrir mútan Þetta ekki fara í einhver vandræði við hann Þára Stjólfur Grjótar er í vördum Ég að vakna stið frá honum Logi Gunnarsson Þauði sem er til Lóa Gunnarssoni Hér kemur skotur á honum og hittir ekki og... Húver Ríksson, hann getur öll frákvöld gæm. Hann bara svo svangur hákallur sem aðeins. Þá, Mattias. Þetta Oni, þetta of opið. Og Benkum! Já, þau geta ekki lögst. Mattias Orri, þristur. Þeir, annar miskilingur á einfaldri hindurum, þetta verða að leysa betur. Þetta lið að æfa allan daginn, allan daga. Og svo, þetta lilla dæl, hálsinn þarna yfir Hákon Örn, gripinn í landhelgi. 42-35, vel kjart hjá Mattias Sjáu þetta gæja, þetta flott Ég bara að skora á öndi að sefna frá liði fyrir úrstakir Það verður gert, þeir verða fleiri úr breiðaldinu, þeir eru að leita Já, dúkkólar tíu, Jólfur Þeir eru að fara þangað, dúkkólar tíu, það fullt af fólk Mæta bara í gangi Og Björn Kristjansson Og hittir ekki og kól með frákastin Vossa, lefur, hákar Og hákanur Logi Það var Mattias aftur Þeir í þrist hittir ekki Sveinbjörn Logi meittis í hendi Þetta frábæla gegn Og þetta ná hann ekki að hirða Kólarinn Og þá Logi Gunnarsson Fílingur Og setur þetta ofan í Þetta er algjörlega nöðsynlegt Þetta er svo erfi Það engin leið að gera Með vinstri Þú þarft að vera snillingur Til að gera Það er ekki snillingur Það setur við set Og enn og aftur, Logi Gunnarsson, já, já, Kristur frá ofn, auðvitað eftir honum, hann mættur, stiflaði sig inn hér. Hann verður að koma á tón. Þetta alveg í dagir. Hankins kón hér. Og frábær sending á honum, Hákonur, þeir í þrýst, loftbolti, en sjáu þetta. Þetta ofan. Þar var góð. Þetta svakalegt frönd Þetta svo rosalegu gæm Alveg skuggal Rosaleg Ég hrættu það þó ég horfa í sjúvar Þetta frábær á Það líka smitar mikið gleð Gerið það, þetta betur Með mér að þetta gleyma ég að hverju bóttir skeppinu Stundismennir elskan Þeir elskan Já, elskan allir Þá Mattias Orri Björn Klasen tappar knettin og Björn meða á stjálf og það gerir strákur já, já, og var því flott já, fleitur hæða að gerði á stjálfi á að nýlipu 42-44 það verður bara þreytur að horfa á hann þegar hleypum það er þetta hátnið því Mattias Allir að skipta betur á þessar hindrun Trösti en Þetta ekki Jóhanni veginn, þetta Jóhanni átna að þá Mæron Femsi Og Logi Gunnarsson, svolítið skakkur Svolítið skakkur, bara beint niður Hann búin að skora áttastíð á fremur og ári mínútu
Hann Kristinn Logi Gunnarsson. Þetta rosa slagur hérna. Njarðvíkingar leiða með einu stigi. Run the floor and get quick, easy look. Hlaupum gólfið svona áfram, ok? Og ef þú losar það kantinn, þá förum að beint í fastbreyk. Beint í tvo, ok? En strákar, run me run two. Don't go on the first, don't go on the second. Go on the third or fourth. Because when we do that, if we, you know, run the floor, cut, screen a player, you know, We create some mismatches hey, for us. Okay. Take the box on Quincy. Just face guard. Everybody. Okay. Think about the box. Okay. Para para. Guard. Balcony. Hey, listen. If we're pink and I got Quincy, I'm gonna try to pass it on to someone else. If we get it. Small team, yeah. They did. Calmly, all the family. Hey, now guard. Hey, effort continuing. Let's go. Það við sjáum hérna hverfið þarna í ÍR Það sem við breyst hérna í Sveitaleik að Logi Gunnarsson fóru í Háleikin með 60 og sæði Fyrirháleikurinn er búinn og sendin að byrja Hann komið 8 stig gæinn 14 ál 3 og hálfri mínútu Þess vegna bara einn Logi Gunnarsson að verður aldrei annar Logi Gunnarsson 44 í stað Sjáum þig hvað hann er Hann er að fluga Það að hann kynst kól Og Sveinbjörn slagskot hjá honum Björn Kristjánsson Og Jóhann Árni keyrir inn á körfunni og setur hann ofan í deyni Hann gerir það bara alls ekki Hann verður að klára þetta, hann verður að klára þetta 3-1 Gengur ekki í er í sveinu Þá koma Írgjarnir Hákon, allari skotið hætti við að lætur Mattías hafa boltan Það boltinn örgur, hann líður honum vel Og Mattías fer í skotið og hittir ekki Mæra og Bettini hérna frákast Það mikil orka hjá Njarðvíkar hérna stíu og kól, eðlilega. Mikil orka, hárjöf, Já, bara en um það snýst máli, þú verður að hafa orki í svona leiki. Það reyna stíu og steipi. Og Mæron Demsey setur þetta ofan í auðvitað. Stemmingin að falla yfir til Njarðvík. 47, 44. Hákonur. Hann búin að gera vel. Logi, hann hlær það með að Mattiasi Sjáu ég að nættum, hann skalla hann Hann laga þetta ári Rostaleg Persi deyndi byrjar í afrým Og Mattias Dóri Og setur þetta ofan í tvílíkum brettur Þetta frábært Þetta genatist, þetta hæfileikar Já, já En sonur Sigurðar Hjörleifssonar sem eru aðlega sér marga góða Körfuboltmann, umboðsmann Íslands Spilaði með Val Það eru nokkur áratugir síðan Sigurðar Hjörleifssonar 47, 46, einstingsleikur, Mattias Orri á línunni. Og trublar ekki greið. Nei, svakaleg greiðsla, hann byrja að snemmi múl. Já, vel gert. Sveld galdur gæð. Jafnar, metin. En enn og aftur, það bara fjóri leik, bara þrýr hjá ÍR sem að skoða. Mattias, það Kól og það Dennar að Tómas. Aðrir, brutan þess að þrjá, með tvö aðeins tvö stund. Frá Snjólfur. Þetta Björn Kristjánsson og Logi, allar í skotið en hér fer hann í það, það á línu Logi Gunnarsson, það grínast í þér Grín Kristjánsson, einn og mínútu Hann vest með þessi gæ 50, 47 Sjáðu börnir í hún Ha, rosa Vissi Hankins Kól Hann ekki bara tappa Og hann á Tómas, hittir ekki þetta falla með Njarðvíkingum já, það gerir það þessa stundina Jóhann Árni, hann fyrir þrýst hann ríkilega erfiður en sjáum við Björsa Kristjáns það gerir það há hann mikið íþróttamaður Björn og hér fyrir hann í skot hittir ekki en Jóhann Árni fórnaði sér þann og sjáum við baráttuna hér þetta svakaleg barátt þetta alvöru gæjar Danni Berg og Snjólfur hann mættur Og Logi og að fjara enn áttir á hann í Logi Gunnarsson Þetta rosalegur Gjálfóðar Gunnarsson Þetta gæja maður Þetta nýjunni líkast Þetta magna, það kompakt að sjá hann að gæja Takk að skoð
Og Grimsey, hann er bara hættur, Grimsey, hann er kól. Það fæ bara tvö stíð fyrir Gróf, en logið þrjú fyrir Grimsey. 53-47, nú þetta falla bjargumegin, en ná íringandir áhlaupi, ég spáði því. Svo ég eitthvað að týpa logið þegar að vera góður í seintal. Hvað haldið það kannski gerir? Það var rétt hjá þér, eins og er. Það, hvað haldið þið? 3-42 eftir að þriðja leikluta, 53-47. En sagði við fyrir leikins val, ég nenni ekki frí í takk. Ég nenni ekki. Og þá var það Daniel og Thomas. Snjólfur, hann andar á hann og ríkur í hann hann hrikalegur þessi drengur bara út að nýjan þegar frábæri með þetta leiklega hér leiklega fjarni það eitthvað að verja aðvegna þess að Jói komið fjóravillur, Snjólfur með þrjárvillur það tekur mikil orku en Logi Gunnarsson komið 14 stig á rúmum 6 mínútum hér í sendunum Listen Everything is okay. This is six down now. We got two free throws. Go one defense. Defense number one. Isolate the point guard in sandwich. After the first pass, recover everything, okay? After that, switch everything aggressively. Especially on the pick with Logie. He's taking all responsibility about shooting now, okay? He got 3-4 in the row. But he's playing aggressive defense. He will be tired. But keep on going, guys, okay? Come on. Hey! He only shoots in transition, so we have to find him early. Stop the transition, come on. Já, þjálfari Íringa sagði Logi þreytist, hann svo aggressífur varnarlega líka að sjáum þjálfara skólamokkar. Já, það fór Björn Eppa Svensson. Já, heldur betur. Einar, hann heldur betur Bjarvík, en það eru höfðingar fyrir mann. 53-47. Þetta ekki gæði Logi Gunnarsson. Hann svo rosalega einbeitt, hann svo kátur. Það að vera með sýningu hérna Logi Gunnarsson, það var ekkert þegar þetta í þessum haf, ekkert. Nú það Daniel og Thomas. Ofan í hjá honum. Þetta svo lítill munur, þetta engin munur. Ykkur ekki finna skotinu og Atkinson ættur á svæðið. En nýju stig hætti hann í leiknum. Og þá var hann Logi. Daniel Berg sækir á hann. Að sjá við Loga, verð inn og setur hann, óman! Hann bara eitt á móti öll. 50-48! Yngri fótbolta mótum, það verður þetta fleiri í Erik inn á. Þetta sjötta mann inn á. Og Quincy Hankins kól. Þetta eru slagsmál hér í lagi, þetta alvöru átök. Þeir eru grjót harðir, þetta eru naglar. Þetta er ára. Tók hann bara hann á öxlinu og kassan. Þetta minna á þetta leikur. Og við sem hann bara fara út úr húsinu. Þetta leikur á snertingu. Og Hankins Kól, Quincy Hankins Kól setur þetta ofan í 23 stig frá honum. Stig hætti maður vallarins. Bændir hann í startinn. Já, já, hann gerir þetta letna. Flott být okkur til honum. 55-50. Þá var það Björn. Þeir auðvitað þurfa fleiri í sjóknu að Gjarnsson. Það verði gaman að Logi myndi skora rest, en það þurfa fleiri að mæta. Þá var það Jóhann Átni galopinn og ofan í Jóhann Átni Ólafsson. Það var ríkala ánægða með þetta sjálfur. Já, ekki langt. Ég ekki hýsa. 58-50. Og Hankins Kól að það skotið Mattías Þorri. Jón Arnór til varnar, hann snöggur á löpunum líka. Sjáuðu þetta! Þetta smart! Þetta rosalegt! Þetta rosalegt, Jón. Þetta rosalegt. Þetta 58-58. Þetta bara eldvart. Og Jóhann Átti er annorinn heitur, hittir ekki. Og þá Daniel og Thomas, hann glemdi boltanum en tók hann með sér fyrir rest. Þetta bara kjarnstofn og bróði á þessu fremd. Og Mattias setur hann ofan, Mattias Þorri. Sam og Gerði Stávar, Danni lítur að vera brjálað. Sam og Gerði Stávar, sami maður, einhvern hindur, galopi skot, það eru 50. 58-55, drengi munur, 1-56 eftir að þriðja leiknunda. Jóhann Átni og sjáum því bara þannig að ég. Daniel og Thomas er að fá sína fjórðu vittu.
alveg trýttur En ég getur séð þess að tróðsku aftur hana Þegar það kemur þetta Úst, Þetta bara kjarnvarku kraftur Þetta bara þetta enlega, þeirri byrjar að fljúga hérna Þetta rosa Þetta rosa 58-55 Rosa lefum þessi drengur bara, Þetta hopp fyrir augun og skilninga við þetta horfa á þetta og koma þér aftur tjálfingíkanir eitt að loga og þá Atkinson fer í fristinn hittir ekki Írðanir hirða þetta frákast og þá staði kemur hann upp á Atkinson hann keirir á Atkinson og setur hann ofan og alltaf grimmur þetta allir verið að gera þegar ég að það þrír menn að skora Það þrír menn með 55 að 57 sem ég eitthvað einn að komið fjóra vittur Það að koma 57 Þá það Björn Jón Arnur Atkinson Svakaleg baróta Íringarnir berjast eins og grinnin til Jón Þeir leggja svo mikið á því hérna Dásanlegt að horfa á þetta Það fór að fara að nota Einn og sjöldjón eftir að þriðja leikuta Atkinson fer inn á körfunni en hittir ekki Þetta bóta á Jarvík Jarvík á bóta Þetta ekki alveg sáttir Þetta, ég sá þetta með öðrum augum en það, að leira þetta, þetta rétt Já, hluta vera Þú kemur það Þetta rétt 58-57 Nú geta Íringarnir komist yfir aftur Daði og Matías Það næla í hann hann Lilla stjólfvættalega Já, hann krakki hérna, þetta er hendina fyrir Jónavilla Þetta er skam Þetta eru ekki Jónavilla og Jóa og Fjóravilla Þannig Kól, ægert að fara yfir, hann var eitthvað að stæla við áhverjendur Þetta er rétt hjá ægert Kól var með stæla við áhverjendur sjáum þetta Þetta er bara ekki til til í þessu leik Þetta er bara að gera þetta á leikskólum Gera þetta bara heima eða fyrir fram að sjóvarp Þetta á ekki teima hérna Þegar Gorri Eirá, hann hætti þessu snöðlega Það var að umgangast leikir af virðingu Það þú berð ekki virðingu fyrir leiknum og sjálfu þér Það átti að gera eitthvað annað Og þarf að hætta uppgjæta og húnungan Það sé alveg það sjálfur Og Matías setur hann ofan í jafnarmetin 58-58 Daníöf Eftir frábært álöf Jervíkinga, einkum og sérlagi Loga Gunnarssonar Ára Björn Kristjánsson setur upp Rólegur og yfirvegaður hér Logi Rostaleg mörg Það hann öru á hlaupi Þeir eru að þreita loða þeir Ráðast á hann í hvert skipti sem hann hefði boltan Logi er alltaf í svakvælu formið sjá með þetta er villa Þetta er hartsótt á hann Þetta er þriðja villan á Kól Það gæti orðið alvarlegt og ekki fór fleiri hann tekin út að þetta rétt hjá þeim þetta rétt hjá þeim Orsman er að taka út að þetta rétt hjá þeim en það hlut mikið gals það var að næri síðan fyrirju vittlu áfram röfn og það berg 1.3 vittlum og þá Atkinson og Atkinson er að fara að kvörna Jón Arnur Gal og Vinnar setur þetta ofan í Það þetta alveg maður þetta sko treður og hann alveg maður Vel gert hjá Drafnum 61-58 Núna inn í Matías Einarsson hefur verið Þá kemur Lóðmaður Sveinbjörn Jæja, flokksins mætti hann í vinnuna Það kemur þetta seinni þegar mætti Há er alltaf eitthvað að gera Jafnaði með því 61-61 Fyrstu tíðin hans í leiknum Björn Logi Gunnarsson Og þetta er Sem hýttir ekki en sjáuð þetta Jón Arnór Hann er ekki hefnina með sér og þá er að Matías Þingur ekki Þriðja leikluta er lokið Stadion 61-61 Það gengur ekki nýfurinn á mitt í liðan Sveimu þá Það er nákvæmlega, nákvæmlega þú ofur Svaka legur slagur hér í Ljónagrifinu Njarvík Eru Njarvíkingarnir að missa aflestinni Guys, we got the lead up. Now, you know, continue what we were doing when we were doing well.
keep on playing pink, okay, aggressively, but we need to remember always to switch. Not sometimes and sometimes not. Because when we do so, you know, they will get open looks, you know, sometimes. As Mahdi got... Can't mess it up, guys. We need to, you know, stick with the plan. Everyone, okay? So, farið dándi djúft eins og í tvo í sóknarleikjum okkar. Björsi, kalla líka þrjá fyrir eða til að koma henni upp, beint í skor. Höldum áfram með þetta. Be ready also to call horns down if they're gonna switch on this pick right here and go down, spread out. Go three, let's go three. Okay, strongar. Maybe, hey, I got two timers left, okay? I would like to keep one for the last minutes of the game, but one also to rest you guys, okay? So, control it and go for it. Let's go, guys. Jæja, þannig fórum við þetta annir. Þannig að tvö leikli eftir og fórum við þetta með Gustaf Vekki en það sjáum við. Eftir tölfræði þætti, ég ekki búin að taka 12 stóknar frákust á móti í níu. Tappaði Gottan, 11 hjá IR, fjóri á Njarvík, það frábært. Þannig að þeir eru að bæta líka mikli af stóknar frákustum. Bryggjast enn í því komið batta nokkur, það aðalátt og það töffar í húsinu sem heitir Logi Gunnarsson. Og hann yttir alltaf þegar hann tekur snúr. Og þá loka orustan að hefjast hér fjórði leikhluti. Nú ráðast úrslitin í Njarvík í Ljónagryfinni 61-61. Logi var með í þriðja fjórum þar með 16 stig. Mæra. Vörð hjá Íringum. Og Logi. Gunnarsson keyrir inn á körfunni. Og setur hann ofan. 18 stig í seinni hálfleik. Þetta svakalegt. 63-61 frábær leikur í Loga Gunnarssyni. Hann hefur gert einhvern svona samning við körfuna í hálfleik. Þeim að lúkja þetta vera. Það með nýr framsprett hér. Jón Arnór sækir á hann. Og þá hann. Matías sem rennur þarna til. Svakalega springju þessi strákur, sjáðu Ofsalega flott, ofsalega boltatæki Frábær leik, frábær leik Og hann fer á línuna, Matías Ori Og sjáðu að þjálfara Íringa Matti Elík Ori, það froskaði leikvar Mæta þetta ofan í Matías Ori Stöðu framla frá honum Komið 19. og 20. núna eftir þetta víti Hér hann aftur, hittir ekki úr hvernarskotinu. Þetta eru náttúrulega ákveðni stælar að brenna skotinu sem ég áfram hér á fyrir að fara niður. 63-62, einn stig sleikur hér, Björn Kristjánsson, Mæra. Þetta sé, við kallum þetta vera líka, við erum að vera að dæma á leikinu þennan. Og Logi, kemur mokkar á Bensei, hlæða með sending, en hann slapp með það. Og sjáum við bara þannig hérna í hér. Frábæla kjartir. Þetta laglegt, Matías Orri, hver annar. Frábæla kjartir, það rosalega viður gæðin. 64-63, nú voru það Íringa sem leiða. Ráðast á Lóa Gunnarsson, þetta beinir þetta skipti. Þetta alltaf mikið. Og Logi verið erfitt skot. Það brotja honum, þetta mikið klapp. Þetta mikið eftir. Svo með 24 stig. Finns í Hankins skól með 28, þetta eru stiga hæstu menn allarins. En Logi, þetta brófum ykkur fyrir, hinn er verða hjálpaðum eitthvað. Þetta er erfitt ef hann þarf í öllum sjóknum að eyða svona mikla orku í að koma ekki skól. Áttan 32 eftir, segir klukkan. Hann er fættur 18.1 þessi gæði. Ofan í hjá Lóa Gunnarssyni. Hann jafnar metin. Kemur Njarvík stíð yfir, Logi Gunnarsson. Það logir hann í maður honum, þetta aðskan þetta botni sterti kynkinni vitt. 65-64. Hann er komið 20 stíð setni hálfleik og það 8 á 20 sekundi eftir. Önnu vitt alveg loga, þannig að Thomas er að koma inn og hann er á fjórum vittum. Daði Berg er á fjórum vittum. Sveinbjörn Klásen að gefa þeim fyrirmæli hérna þegar koma inn á. Mikið hugur í Íringum, það gaman að sjá þetta. Þeir vilja komast í útlitakeppnina. Já, og líka gera bara eitthvað hluti þar, ekki bara komast í, þetta gera eitthvað hluti. Hér kemur þristur, þetta ekki góðan í.
Bjössi sækir þetta frá hann. Það myndi hann að sko, þá Jens Kristjánsson. Jóhann Átni. Tapa knettinum og hára Danir og Thomas. Þeir hér í snúning. Villa, óvíkvörða bótti Villa. Danir með eftir nú fullmikinn. Hann dæmir þetta sé ódrengilega gert. Sjáum þetta aftur. Hann ekki að fara í boltan að staðar í hendur honum, það má við rétt að þetta. Dómarinn eru farin að taka stífur á þessu vilja menn líni. Danir og Thomas á línunni. Ofan í. Jafnar metin. 65, 65, 759. Röfgöld á botni. Þannig þeir fáirinn bara viðbóttarstóð. Kemur þeim yfir, einu stígi. Þeir fá viðbóttarstóð. Já, já, það bara þannig að þetta rándýrt. Sex, 65. Það skrefa. Skrefa hér, Njörvíkingar. Nú geta Njörvíkingar komist yfir. Þetta vildarlega spenna hér. Þetta bara rétt, þetta mér dækst og ekki. Jörg Kristjánsson. Æron Dentey og Lói Gunnarsson æfingir að lett skot það verða fleiri að koma til í sjókuna þeir verða að koma Dentey í sjókuna Jössi verða að koma til í sjókuna og Jói að koma til í sjókuna það Mathias Davíð Daniel og Thomas aflaði skot við hættum við að finnum kvins í hangin skó hýri verði skýnsæmi núna þeir verða að taka skot fjóra sekundur eftir að skot klukkunni Skotrúkan rann út. Rápar vörðni á báðinu, rosaleg bara. Svakaleg orka og mikil átök. Bara stumpen einasta. Þeir eru menn að selja sig. Týr heldur betur. Þeir eru Hákon Örn. Blokkur. 65, 66. Hákon leikvæði sem við verðum að spila af yngri landið í stæðan. Fyrði sig og heldur svo áfram. Þá voru að Jón Arnór. Værulega sending en Æron óhefinn þarna eða klaufinn um að skort ekki að sé Jón Arnór brýtur á Mathiasi 6.52 Mathiasi, hættur Dempsey, ég vissi ekki alveg hvað skilur upp og niður hana Ég leiði einu stíð Ég sjáum við á Gert og Hooligans Rápar vann að leggur þarna, en Hákon Örn klókur. 13 sekundur á klukkunni. Kólver að tróða þessu. Hákon að það. 28 stíð. Skinsamur eins og pappinn. Quincy Hankins Kól. Þeir eru mitt skot. Lói Gunnarsson. Læði bóttanum á Björn Kristjánsson. Hann þarf að koma til gang, Björn. Þeir stela hann bóttan. Tapaði knettinu. Hann að koma að skera vel. Það skref. Þetta voru Eirikarnir heppnir. Jón heppnir. Hákon Örn verður verið smá hnjaski. Já, hann var heppnir bara að missa bóttan að það. Sjáum við það. Það hérna snýmkan fyrir, ég kann ekki séð betur. En það 65, 66, einhvern leikur. Ég hætti að fara með eftir, hinn ekki að ég voru að fara bara að taka. Að tróða á. Það eru svona að skynsa með drengur þegar þeir búin að missa boltan á skrefara. Snjólfur að mæta aftur. Snjólfur á fjórum villum. Jói á fjórum villum. Jón Almi, Björn Kristjánsson. Frábær vörð hjá ÍR. Yfir út að þeir komast ekki stála kvörfinni. Þeir komast okkur löng, ég er strönd. Frábærlega útfært yfir yfir. 6, 6, 6 og 5, 6 og 9 eftir. Þá Mathias. Búið með 21 stig, leynir á sér og Hákon Örn. Nú er hann í rándýran Kristen, hitti ekki. Davíð Berg. Og hér mikilingur Danir og Thomas, þetta er að launa bóttarum. Já, þetta er alltaf mikið Kristen. Það verður þetta bara að skora þetta maður.
þetta er alltaf mikið krydd á þessum pilsum. Hann veit það best sjálfur. Auðvitað þetta ágætt sendi, getur svona álagt að það erfitt átt að hjá þessu. 66-65. Hugmyndin fín en ekki miður ekki upp fyrir þá. Þá voru að Björn Kristjánsson, nú verða með það fóra. Það hann með þeim. Jóhann Árni. Og Dempsey setur þetta ofan í. Frábær sending á Jóhann, gerir það fyrir það aðeins sending allar daginn. 67-66. En það er... Núna erum 500 eftir og það allt brjála. Það enginn sitjast í húsinu. Og sjáði hann stelur af honum bóttanum, Aron Dempsey vel gert, Björn Kristjánsson, en íringandi svar í sömu minn. Og Hákon, sjáðu þetta bara áttu, þetta svakan. Þá að Björn og skrökk sending. Það þýðir ekkert að líta lúkuna, kallur minn. Nei, nei, Björn hefur verið að leika sem við vasar í hálfum. Þú verður að geyma það heima. 67-66. Þú verður að geyma þessi spist heima. Þú meira hvað íringarnir hafa að segja hér eftir andatak, en leikurinn æsir spennandi hér í Njarvík, mikið undir, ekki síst í Njarvík í dag. Þetta er galinn sending og Björn sem veit að manna best. Þetta er galinn. We're going here, hand off. That's me, Matti, you're here. Sveni is coming on the screen from the Nero. Vince is here, so he's coming, pass. Look, the Nero, after pass, it's going hand off. In same moment, Danny, you're making flare screen for Sveni. Open here for shot, and you slide over there, okay? Come on, guys. We need the points now. Let's go. Það byrja ballið aftur. Nú það loka slagurinn. 5 mínútur. Þetta eru bara 5 mínútur sem ráða því hvort að Njarðvík eigi möguleika að vera áfram í þessari keppni að komast í úrslitin. Erum við sárt fyrir þá að sitja eftir? Þetta bara frábært lið. Þetta liður of gott til að fara ekki úrslitinni. Það það sama á við alls mörg lið. Það sama á við Hauka, það sama við flestir þeirra liða. En einhver verður að fara heim áður en ballið búið. Þannig það. Þá kemur Mattias Þorri. Innir notan við Ríen. Sveinbjörn Klasen. Fyrir skot, Sveinbjörn og setur þetta ofan í. Geyma það best á sér í lokin. Sveinbjörn er hann í maður. Hann er taka þátt í, hann er rosa leifbjörn í kallinn. 68-67, nú það íringar sem leiða með yfir stíl. Aron. Og þetta er... Vel gert! Sveinbjörn setur þetta ofan í. Vel gert hjá Aron Dengsi. 69-68, þetta er eitt stíl og annar bort veginn. Þetta er bara hægri. Hefði ég einhverja vini sem einhverjum svættur pyntu í þá. Hankins gól, Daniel og Thomas. Mathias. Og Quincy, en hittir ekki. Njarðvík á þennan boltan, Njarðvík á boltan, 69-68. Fjórar mínútur eftir, fjórar nú leið. Logi Gunnarsson hefur verið rúmlega heitur hér í steindalegum 20 stig. Mikil orka farið þetta, hann er verið að spara því síðan mjög að fyrir með þess að síðustu fjóran. Og ég verið funnitur, það er lauf ég og sendingin á Mæron og svakaleg bara það fjöskot. Hann er væntanlega ákveðnir að dæma, hann er að dæma vill á Danner og Thomas. Get ekki sé betur. Hann er verið lokið þáttöku sínum. Hann er að ljúka keppni, hann er stein hissa, hann skilur ekki því þessu fórnar í höndum. Það verið gaman að sjá þetta aftur. En niður það skýr, hann er að fá sér að fyrstu villu. Og það sem verri í þessu að það hafa þrír leikmenn, þannig að sjá þetta aftur. Það sé nú ekki mikla villu, en villa var dæmt. Og það er þessi skiptum mann. Dempsey setur þetta ofan í. Nú að það Sveinbjörn ofurhöfðingi að halda áfram því sem hefur verið að dunda sig á síðustu mínútur að setja hann úr stig fyrir í. Og aftur setur hann ofan í Aron Dempsey, 71-68. Rokk og rók. Aron Dempsey með 16 stig. Rokk og rók, Guðjón Guðmundsson.
nú ræði þetta Quincy Hankins Cole sem var með sýningu og hér Matías Orri en setur hann ekki ofan í sjáði Jóhann Árna á fjórum villum Jói frekur þetta Jói að þegar þeir í skott áður þekkir það Það fyrir að kalla í skottir hætti við að kemur bóttanum á Dempsey og það setur hann ofan Þetta hann smakkanum Þetta hann, þetta hans langbæsti leikur í vettum Hann komið átjátt í, bara flottur leikur í honum Hankins Cole Byrjaði við látunni fyrir hálfleika þegar við fríi núna í seinni hálfleika Já, hann kom inn að prölla tróstu Já, það það eina sem hann hefur gett í seinni Svo verðum að hæla hann fyrir hitt Hann komið 28 stig Já, hrikalega leikur já Þú tekið leikri síðan 73-68 Það ekki bara sigur í þessu leik sem stuginn Jarvík þeir vera líka vinn í Þorlásöld Já, mögulega, það þarf ekki vera Nei, það þarf ekki vera, ég veit að En þannig leggja þær að heyrum í þeim Jói, takk hann inn Snjólfur hérna Mæron Opta, Logi Bjössi Hann veit að spacing hérna, ekki vera að sækja bóttan alveg hér Fá þetta spacing svo hann lágur sendingur aftur Fá bótt, maður nýður, sendir baka, vinnum þetta bara upp Ok, ekki törri En ef við förum, ef við farið 2-3 Fartum verður tilbúið að fara straight into Joe Straight into Joe Ok Guys If they go 2-3 zone, okay, keep working your ass up, keep boxing out. Verstu áfram og svo þurla box út, þú líka, og bakvinninn, þið verðið að stíga inn í. Þeir eru að boxa út, þið verðið að stíga inn í sækja. Okay, hey, sóttalega, hlaupum við eitthvað, efficient, það má hlaupa bara shirt, horse down, grease down, má bóttum að sikur og þetta. Og hverja? Saman að hverfið á David McClosser og bæði á þennan mikla höfðingja fyrirlið á vítastikku Stemsið búin að vera huggulum flottur stúlingur en Danner og Thomas ekki sér kemur ekki meira við sögum 73-68 nú eru það að loka metrandi Laxmann greifi 3 mínútur og 11 sekundur nákvæmlega Hankins Cole Quincy á línum sinnum 29 stig frá honum og líkil maður og trúlegt eintak skemmtilegu leikmaður 30 stig það með sýningu framan á leik þá að Björn Kristjánsson 50 stig að leikur 73-70, Jarvík leiðir Logi Gunnarsson mætur og hann fer í skot Logi hittir ekki Quincy með frákast Þetta var að Matti að Dorri grýir Það eru 50 eftir Þetta er svaka spennað hér Og Matti að Þú verður að skora skjóta Klókur Sveinbjörn En Kól Skotir þegar Það er svona stórstrákur Þú svona stórstrákur Þú ert að geta gert betur Takk 28 Snjólfur Og Mæron Dempsey Gengur ekki, ágætt skot Keflæk var að klára Keflæk 77-77 fyrir Keflæk Þeir vinna með 20 Þeir það verið hjórðarsætið og þá var það Hankins Cole Þetta gali skot Þeir verið að spila ekki matta Þú ert ekki maður sem þetta Tvær mínútur eftir, tryggjast í að leikur Björn Kristjánsson Og klára leikur Jóhann Átti Það langaði Dempsey og þá var það Björn en hittir ekki en Marjón Dempsey Svakaleg karma 70-70 Gamla tveggjanda tróðir það klikkar aldrei 20 stig innan fóðin Marjón Dempsey Það var það Sveinbjörn Það hendur þú júkur Ef þú ferð í hálfum að læra lögfræðin þá gerir svo 75-75 Sjáum við tröfnum Ég held ekki fyrir rétt Þetta mögulega skrefa það Það bara yttur hún
Þetta ég ætla ekki að dæma ekki að sjá að Leifur dæmdi þetta. Hann ræðst bara á hann. 75-72. Þetta krydda þjálfur þetta, en þetta svakaleg brella. Þetta Björnsdóni, klókuleikur, Prissi Hanskins kóð, 30 stig. Þetta verður rætt og reytað næstu daga. 75-72. Nú Quincy að það bara ræða við leið, við ætla ekki að mæla það. Það fundur. Ég mæli ekki með því að gera þetta. Ég mæli ekki með að gera þetta. Nú þarf hann að taki á Leifur hefur þó eitt kosta, hann Leifur þannig aðeins að röfla þannig að þeir fara yfir strikin þannig að þeir vinda þetta rétt þetta er vinda hann hreyfði sér fyrir hindrun þetta gali hjá hann því miður fyrir hann eins og hann gerði vel á svaka leður leikur hérna 75-72 eins og hann gerði vel á þá voru þetta mistök hann kemur bara hreyfing fyrir þetta hindrun sjáum þetta aftur þannig að kemur hann í hindrunna Það bara treyfing í hættu sjálfnir laukja í niður fyrir snjó. Og ég á boltan. 1-0-7 eftir íringandi. Þeir geta hæglega jafnan þetta. Þetta framlegg. Snjóður með fimm. Snjóður með fimm. Það 67 sekundur eftir. Þeir eru njörðingindar að upplifa. Það sama þau gerðu á móti KR. Ég það mögulega að þið lagt ykkur að því, það mikið, þegar bænir lera fyrir að fara tvið fyrir svo. Hlustum að þetta. Vestu líka, hérna, það sem verður að gera sjói. Logi fer hérna út. When he's going for the pick of over here, Jói, þrýktu skrýni á Bjössa. Jó, niður hér. Það hérna. Það sem að gerir sér, ef að þeir eru það einhverju skipta þessu og þú ert að fara aðeins, þú ert ekki með þetta, griflaður. Ef þeir eru skipta, Jói, dýfðu þeir hérna, þá getur þetta verið opinlega fyrir þér. En, varnarlega núna, defensively, fókus. Og fætt. Það getur hreinlega ágæðst hér inn í armhitt í ljónagrifinni. Þessu magna á húsi. Já, kortið. Já, ljótt er að ef ég er allar jafn að þurfa að skora. Það er ljótt, þetta sjáum við. Einn úr sjö eftir. Og þeir halda fram með Dengsi, ég held að þetta rétt ákvörun. Hann búin að spila vel, hann ekki góð vítast geta, spurning fyrir Díaz Brjóton. Þetta sjá hann að ruðning, þetta tók við að karfa að þeim. Þetta er verið kannan að sjá um allir bekkurinn pakkar þessu. Þetta er svo skemmtilegt. Þetta er skemmt. Mikið af umdengjum aðbyrgum, svona viljum við hafa alltaf svona á þetta vera. Já, þegar Matti að sjálfum við boltan, þetta rétti maður til að vera með boltan núna. Hákonur, stífur þessi strákur. Það frábært, þetta var rosa. Matti að fyrir erfitt sko, þittir ekki. Og Jóhann Oddi. Og þá eru allir að Kristján Dótt og þurfa að vera klókir. Það þurfa að vera klókir, eitir klókir. Þeir vantar að brjóta á þeim þeir gera það ekki. Þeir eru spila vörðin eða. Þeir erfitt gera að taka ákastól. Þá er að Björn Kristjánsson, 10 sekundur á skóflugunni, Logi Kastón. Þeir hverfið þetta er inn í arðing að fara langt þeirra leik. En Logi Kastón er bóttanum út af. Ekki góð sending, ekki góð hugmynd heldur. Demsi vildi hann. Í raun galinn hugmynd. Sjáum þetta aftur, þeir hangaði síðan, Matti hangir að því Demsi. Dómarinn er. Vonar aðeins í treyna. 30 sekundur, 75-72. Matías. Þeir þarf að skora, það blastir. Quincy, hann er í tryggjastíða, sko, þýttir ekki, Jóhann Oddi, frábær bara þegar hér hjá Njarvíkingum. Og þeir brjóta, 17 sekundur eftir. Og Örn gerir það, þýttir á byrni. Það komið, þetta alveg rétt, það komið skotir eftir því, það rétt þegar ég skert á hann, það ekki skotir eftir því, það kláraði Hákon fyrir að fjóðu villu. Það næsta skotir eftir, næsta villa skotir eftir, þeir þeir að brjóta strax, fljótlega. Stemma, 75-72 Matti þarf að brjóta, þeir geti ekki einhvern tíma þetta En nú er reynir á þennan gæja Þeir eru Njarðvíkingarnir að klára þetta í þessum rosalega leik Það var 61-61 að loftum þriðja leikhlutann Þessi ungi maður, 74% vítaskipta í þessu. Ef maður skora hér, og kemur ekki tækja að korfuleik, það þarf að skora öðru skotinu. Og það lekkur yfir. Það lekkur ofan í áður. Já, ég er bara að skora tvisvar á 14 sekund. Það er erfið, það er skelfilegt þegar.
down that forward. Og aftur 77-72. Fylgum karakter, fylgum karakter hjá Njarvíkingum. Átti að borðu, frábær vallarleikur. Logi barði skotið og klára leikinn. Það að var að Jóhann Átti. Og Mæron getur að koma í 79-72. 22 stig frá Mæron Dembélé. Þetta ótrúlegt. Svakalegu leikur hér í Ljómagrífinu, Felix Tepping, sjáum við stundistinn Jari Gingi og sjáum við þetta körfu hérna, Mæron Dempsey. Íringandi börnum skrifnilega, sitt á köflum, frábær tildrif. Þeir voru yfir í hálfleik, 37-33, en Jari Gingi við sýtti ótrúlegan karakter hér. Á ögurstundu og Svali komin með Loga Gunnarsson, yfir til þín, kæra svo vel. Logi, já, takk í fyrsta leið, takk fyrir frábæra leik og frábæra sýningu. Segðu mér aðeins frá þessum seinni hálfleik, þú fyrir inn í hálfleik með 6 stig, ósáttur, ég sá það á þér. Þú sagði líka við mig fyrir leikinn, Svali, við erum ekki verið að tapa þessum leik. Hvað gerist þér í seinni hálfleik? Já, ég ætla bara að segja, þetta ákvæmt ástæðan af hverju ég ætla að spila hún til í 45. Þetta að geggjaðasta sem maður gerir, spila fyrir framan fólki sem maður þekkir. Maður þekkir hvert einasta andlit inn í stúkunni. Og hérna, já, ég ætlaði náttúrulega bara að gera mig þessi brók og gera það sem ég geri best. En þú kemur inn á, ert að skora henni 14 stig í þriðja, gafst tóninn, opnaði völlinn fyrir hinna, það væntanlega sem þú vildir. Já, já, auðvitað það, ég fann að þeir voru margir sem þurftu að komast að mér. Ég fór að dræfa og hérna, ég hefði kannski getað að gefa nokkrum sinnum út, en ég ætla að taka þetta og taka ábyrgð og gera þetta fyrir liðið mitt. Þetta var leikur sem þið þurftu að vinna, þið þurftu að leina hennar leik. Næsti leikur er aftur, mögulega úrslitaleikur, Njarðvík, þetta er flottur leikur. Já, við þurftum að vinna hennan og nú bara hálnaverk, við verum að vinna næsta líka. Við ætlum ekki að missa okkur í þessu. Takk fyrir þetta, Logi, og til hæmingju. Takk. Já, sagði Logi.